Wala pa no. Yo, this is Galvin. Welcome to Jackass 3. Utot! Bagal oh! Kumag nun. Alam magawa sa buhay. Sino walang magawa sa buhay? Lala. Takin na, tatayo do. Di naman kita eh. Laya wireless. Mag-burnout ka dyan sa gitna oh. Ay mag-power slide ka. Kotse pang dumaan oh. Yeah, magpatugtog tayo rito. Pwede ito. Mas okay pa eh. Bibidyo wala namang. Kaso maririnig sa background. Yun nga, may power slide! Ay na, mabuti. Ganun mo yan. Happy birthday! Ikaw na yung birthday celebrant, Galvin. May regalo si Lord. Sugat! Asan na yung power slide? Bato pa oh. Tamaan natin yun. Tumba. Ganun yung motor. Yun yung binabato ni Woohoo! Yes! Yun ang hinihintay ko! Yes! Happy birthday na! Yes! Happy birthday sana yun, sinasabi ko pa. Birthday mo na, Gal. Regalo. Kasi mahirap yung gaman, lumalaban yung ganun eh. Siyempre, gumaganon ka eh. Pati nga kotse eh. Lalo na yung malalaki, tangina. Pag gumanon ka na, wala ka nag kahit malupa nga eh. Okay na yun, nag-exhibition. Bernard! Oh, nagagawa na no ah.